Bienvenidos a esta guía técnica sobre Conga 3090. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Hoy vamos a abordar un problema que muchos usuarios han reportado: el ruido raro que emite la Conga 3090 al funcionar. Este síntoma puede ser indicativo de un fallo en la rueda central, que puede haber acumulado suciedad o desgaste. Si no se repara a tiempo, el ruido puede convertirse en un fallo más grave, afectando al rendimiento y la durabilidad del dispositivo. Para realizar esta reparación, necesitarás un destornillador Phillips, un destornillador plano, un cepillo pequeño para limpiar, y un poco de lubricante. Primero, asegúrate de que la Conga 3090 esté apagada y desconectada de la corriente. Luego, con el destornillador Phillips, retira los tornillos que sujetan la tapa inferior del dispositivo. Ten cuidado al abrir la tapa, ya que podrías dañar los clips de sujeción. Una vez abierta, localiza la rueda central. Es posible que esté sucia o atascada, lo que provoca el ruido. Con el cepillo, limpia la zona alrededor de la rueda y asegúrate de que no haya objetos extraños que impidan su movimiento. Si la rueda está dañada, debes extraerla desatornillando los tornillos que la fijan. Recuerda desconectar cualquier cable que pueda estar conectado a la rueda, y aplícales una fuerza moderada para no romperlos. Al colocar la nueva rueda, asegúrate de que esté bien sujeta y que todo esté en su lugar. Antes de cerrar la tapa, verifica que la rueda gire correctamente y que no haya obstrucciones. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Para evitar que el problema vuelva a ocurrir, es recomendable limpiar la Conga 3090 regularmente y no permitir que se acumulen pelos o suciedad en la rueda. Además, asegúrate de utilizarla en superficies adecuadas para evitar daños. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.